Arkadaşlar merhaba. İnteraktif özel ders kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz üslü ifadeler. Hemen şimdi arkadaşlar 3 sayısını ele alalım ve üzerine 2'yi koyalım. Bu görüntü tam bir üslü sayı görüntüsü. Peki bunun mantığı ne? Buradaki 3 taban oluyor. 2 ise üst ya da kuvvet oluyor. Bunun mantığına göre tabandaki 3 sayısını üstteki kuvvet kadar çarpmamız gerekiyor. Bu durumda 3 çarpı 3 eşittir 9 yapıyor. Yani 3 üzeri 2 eşittir 9 yapar. Hemen arkadaşlar örneklere bakalım. İlk örneğimiz 5'in karesi ya da 5'in ikinci kuvveti. Aynı ilk örnekte gördüğümüz gibi 5'i ne yapıyoruz? Kendisiyle 2 defa çarpıyoruz. O da 5 çarpı 5'ten 25 eder. Diğerine bakalım. 2'nin 3. kuvveti var. Bunun mantığı ne? 2'yi kendisiyle 3 defa çarpıyoruz. 3 tane 2'yi çarptığımızda 2 çarpı 2 4, 4 kere 2 8 eder. Üçüncü örneğimiz 13 üzeri 1. Arkadaşlar herhangi bir sayının birinci kuvveti kendisine eşittir. 13 de olsa, 5 milyon da olsa, 100 milyon da olsa birinci kuvveti her zaman kendisidir. Bu yüzden 13 üzeri 1 eşittir 13'tür. Diğer örneğe bakıyoruz. 80 üzeri 0. 0 hariç bu önemli. 0 hariç herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. Aynı 13 üzeri 1'de olduğu gibi alttakinin ne olduğunu hiçbir önemi yok. 80 de olsa 5 milyon da olsa sıfırıncı kuvveti her zaman 1'e eşittir. 10 sayısının üstünü alırken 1'in arkasına üssü kadar 0 eklenir. Yani 10 üzeri 3 1000'dir. 10 üzeri 4 10.000'dir. 10 üzeri 3'e bakılırken 1 sayısı yazılır, yanına üst kadar 0 eklenir. O da sonuç olarak 1000 yapar. Ve son olarak 1 üzeri 100 örneğine bakarsak arkadaşlar 1'in kaçıncı kuvvetini alırsanız alın trilyon da olsa sonuç her zaman 1'dir. Çünkü 100.000 tane 1 de olsa 100.000 tane 1'i çarptığınızda yan yana sonuç yine her zaman 1 yapar. Hemen farklı bir başlığa geçelim. Negatif sayılarda üst almak. Solda gördüğünüz gibi 2 tane örnek var. Bir tanesi parantez içinde eksi 3'ün ikinci kuvveti. Bir tanesi ise parantez içinde eksi 3'ün üçüncü kuvveti. Çözümlerine bakalım. Neydi bunun mantığı? Tabandaki sayıyı üst kadar çarpıyorduk değil mi? Hemen bakalım. Eksi 3 çarpı eksi 3 ne yapar? Sonuç olarak eksi ile eksinin çarpımı artı olacağı için sonuç 9 yapar. Diğerine bakalım. Tabandaki sayı eksi 3, üstteki sayı 3. Yani biz eksi 3'ü 3 defa çarpacağız bu sefer. Eksi 3 çarpı eksi 3 çarpı eksi 3'ten önce eksilere bakalım. Eksi çarpı eksi çarpı eksi ne yapar? Eksi yapar. İlk iki eksinin çarpımı artı yapar. Üçüncü eksi ile artın çarpımı eksi yapacağı için sonuç eksi 27 yapar. Bu iki örneğe bakarsak negatif sayıların üstü çift ise sonuç pozitif, tek ise sonuç negatiftir. Tabii ki buradaki önemli nokta bu sayıların parantez içinde olması gerekir. Bunu hemen diğer başlıkta anlayacaksınız. Bu başlığımız üst sayılarda parantez kullanımı. Gördüğünüz gibi başlık parantez kullanımı ama biz parantez koymamışız. Niye? Soldaki ile sağdaki örnekleri karşılaştırmak için. Arkadaşlar eksi 3'ün ikinci kuvvetini alırken gördüğünüz gibi parantez yok. Doğal olarak buradaki eksi olduğu gibi başta kalıyor. Çünkü o ikinci kuvvet eksiği değil sadece ve sadece 3'ün ikinci kuvvetidir. Eksi kırmızı olarak orada duruyor. Hemen yanına normal 3'ün ikinci kuvvetini aldığımız gibi 3 çarpı 3'ü yapıyoruz. O da ne yapıyor? 9 yapıyor. Başında da sabit eksi vardı. Sonuç ne oluyor? Eksi 9 oluyor. Hemen diğer örneğe bakalım. Eksi 5'in ikinci kuvveti. Yine eksi sabit kalıyor. Ne yapıyoruz? Sonra 5 çarpı 5'i koyuyoruz. O da 25 yapıyor. Önde eksi vardı. Sonuç eksi 5 yapıyor. Yani bunlara baktığınızda soldaki örneklerle sağdaki örneği karşılaştırdığınızda özellikle eksi 3'ün ikinci kuvvetiyle karşılaştırdığınızda eksi 3 parantez içindeyse ve üssü çift sayı ise sonuç pozitif. Eksi 3 parantez içinde değilse üssü ne olursa olsun sonuç her zaman negatiftir. Çünkü parantez içinde değilse o çift sayı eksiği asla ilgilendirmiyor. Bunu unutmayın. Şimdi geldik negatif üs kullanımı. Çoğu öğrencinin karıştırdığı bir konu bu. Bilerek soldaki örnekleri pozitif üs kullandım. Sağdaki örnekleri de negatif üs kullandım. Farkı anlayalım diye. Mesela 3'ün ikinci kuvveti neydi? Her zaman gördüğümüz gibi 3 çarpı 3'ten 9 yapıyordu değil mi? Peki 3'ün eksi ikinci kuvveti ne? Buradaki eksi arkadaşlar tek bir işe yarıyor bakın. Eksiği ve yanındaki 2'yi ayrı ayrı kullanacağız. Eksiği kullanıp kenara atacağız. Sonra yanındaki 2'yi kullanacağız. Şimdi önce eksiği kullanalım. Eksinin tek görevi arkadaşlar
Buradaki 3'ü ters çevirmektir. Yani 3 değil de 1 bölü 3 yapmaktır. Hemen görelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eksinin işi burada bitti. Artık eksiyi kullanmıyoruz. Eksinin tek görevi dediğimiz gibi buradaki 3, 4, 5 önemli değil. Sayı her neyse bunu ters çevirmektir. Bakın tekrar söylüyorum. Üst olan eksiden bahsediyorum. Yani alttaki örnek eksi 5 değil mi? Oradaki 5'in önündeki eksiden bahsetmiyorum. Üst olan kırmızıyla gösterdiğim eksiden bahsediyorum. Şu an eksinin işi bitti. Buradaki kalan 2'yi ise hemen 3'ün üstüne yazıyorum. Niye sadece 3'ün üstüne yazdım? 1'in dediğimiz gibi kaçıncı kuvvetini alırsak alalım her zaman 1 yapıyor değil mi? Ya normalde hem 1'in üzerine hem 3'ün üzerine koymam gerekiyordu. Ama 1'in kaçıncı kuvveti olursa olsun her zaman 1 yaptığı için yazmıyorum. Şimdi üstteki eksiği kullandık. 2'yi de kullandık. Üstteki 1 sabit. Altta 3'ün ikinci kuvveti var. 3'ün ikinci kuvveti almayı zaten biz solda görmüştük. O da neydi? 1 bölü 3 çarpı 3'tü değil mi? Sonuç olarak cevap ne yapar? 1 bölü 9 yapar. Hemen diğer örneğe bakalım. Eksi 5'in 3. kuvveti. Çok basit, ne yapıyorduk? Eksi 5 çarpı eksi 5 çarpı eksi 5 yapıyorduk. 3 tane eksi 5 çarpıyorduk. 3 tane eksinin çarpımı zaten eksi yapıyordu. 3 tane 5'in çarpımı da ne yapıyordu? 125 yapıyordu. Bunun sonucu eksi 125. Hemen şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Eksinin ilk başta eksiyi kullanıyorduk. Eksinin tek görevi neydi? Buradaki eksi 5 sayısını sadece ters çevirmekti. Çevirdik bakın 1 bölü eksi 5 yaptık değil mi? Sonra ne yapıyorduk hemen eksi 5 üzerine? Oradaki 3'ü koyuyorduk. Bunun olayı neydi? Zaten üstteki bir sabitte. Alttaki eksi 5 üzeri 3 soldaki eksi 5 üzeri 3'e benzemiyor mu? Evet, benziyor. Hemen onu ne yapıyoruz onu? 3 tane eksi 5 çarpıyoruz. Ve sonuç olarak eksi 1 bölü 125 oluyor. Öğrencilerin karıştırdığı bir diğer konu üslü ifadelerde çarpma konusu arkadaşlar. Aslında çok basit. İki örneğini göreceğiz. Bir tanesi tabanlar aynı ise üstler toplanır. Tekrar söylüyorum. Tabanlar aynı ise üstler toplanır. Bakıyoruz hemen örneklere bakıyoruz. Bakın 3 üzeri 2, 3 üzeri 4 var. Çarpmışız. 2 üzeri 3, 2 üzeri 7 var. 5 üzeri 2, 5 üzeri 5 var. Ve son olarak 6 üzeri 2, 6 üzeri 5 var. Hemen tek tek gidelim. Doğal olarak 3 üzeri 2 ile 3 üzeri 4'ün çarpımı ne oluyordu? 3 üzeri 2 artı 4 oluyordu. Tabanlar aynıysa üstleri topluyorduk. Sonuç olarak ne yapıyordu? 3 üzeri 6 yapıyordu. Diğerine bakalım. 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 7 eşittir. 2 üzeri 3 artı 7 olacaktı. O da 2 üzeri 10 olacak. 5 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 5 eşittir. 5 üzeri 2 artı 5 olacaktı. O da 5 üzeri 7 yapar. Ve son olarak 6 üzeri 2 çarpı 6 üzeri 5 eşittir. 6 üzeri 2 artı 5 yapıyordu. O da 6 üzeri 7 yapar. Hemen diğer bilgiye bakalım. Üstler aynı ise tabanlar çarpılır. Bakın sol tarafındaki tabanlar aynıydı. Bu sefer üstler aynı. Ne yapıyormuşuz? Üstler aynıysa tabanları çarpıyormuşuz. Örneklerimizi alalım. 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 4. Bakın üstler aynı. Ne yapıyoruz? Altları çarpıyoruz. O da ne oluyor? 2 çarpı 3 üzeri 4 oluyor. O da 2 çarpı 3'ten 6 üzeri 4 oluyor. Diğeri 2 üzeri 5 çarpı 5 üzeri 7. O da 2 çarpı 5 üzeri 7. O da 2 çarpı 5'ten 10 üzeri 7 yapar. Hemen diğeri 5 çarpı 3 üzeri 5. O da 3 çarpı 5'ten 15 üzeri 5 yapar. Ve son olarak da 3 çarpı 6 üzeri 2. O da 3 çarpı 6'dan 18 üzeri 2 yapar. Zor görünüyor ama aslında çok kolay bir konudur. Kafanız karışmasın. Evet arkadaşlar, şimdi üslü ifadelerde bölme konusuna geldik. Buradaki tek bir kural var. Tabanlar aynıysa üstler çıkarılır. Hemen örneklerle konuyu pekiştirelim. İlk örnek 3 üzeri 4 bölü 3 üzeri 2. Çok basit aslında mantığı. Tabanlar aynı mı? Aynı. O zaman ne yapıyoruz? Üstleri birbirinden çıkartıyoruz. Bu da ne yapar? 3 üzeri 4 eksi 2 yapar. Sonuç 3 üzeri 2 yapar. Diğer örneğe bakalım. 2 üzeri 7 bölü 2 üzeri 3. Tabanlar aynı mı? İkisi de 2. Ne yapıyoruz? 2 üzeri 7 eksi 3 yapıyoruz. Sonuç ne yapıyor? 2 üzeri 7 eksi 3'ten 2 üzeri 4 yapıyor. Üçüncü örneğe bakalım. 5 üzeri 5 bölü 5 üzeri eksi 2. Yine aynı mantık. 5 üzeri 5 eksi 2 yapıyoruz. Burada eksi ve eksi olduğu zaman ne yapıyorduk? Topluyorduk. O da 5 artı 2'den 5 üzeri 7 yapıyor. Son örnek 6 üzeri 7 bölü 6 üzeri 2. Tabanlar yine aynı 6. Üstleri ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. 6 üzeri 7 eksi 2'den 6 üzeri 5 yapıyor. Geldik üslü bir sayının üstünü almak. Arkadaşlar bu önemli bir konu. Çoğu öğrenci
bu konuyu çok karıştırıyor. Aslında çok basit bir konu. Hemen örnekle anlatalım. Şimdi 3'ün ikinci kuvvetini aldık. Parantez içine koyduk. Bir de 3'ün ikinci kuvvetinin 4. kuvvetini almayı deneyelim. Bu durumda çok basit aslında. Hemen üstleri çarpıyoruz. Yani 3'ün ikinci kuvvetinin 4. kuvveti aslında 3 üzeri 2 çarpı 4'tür. O da doğal olarak 3 üzeri 8'dir. İşte kural bu kadar basit. Üstleri ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Hemen iki örnekle bu konuyu da pekiştirelim. İlk örneğimiz 2'nin ikinci kuvvetinin 3. kuvveti. Ne yapıyorduk? Kuvvetleri çarpıyorduk. O da ne yapar? 2 üzeri 2 çarpı 3'ten 2 üzeri 6 yapar. Diğerine bakalım. Eksi 3'ün ikinci kuvvetinin ikinci kuvveti. Arkadaşlar burada önemli bir nokta var. Bakın parantez içinde eksi 3'ün ikinci kuvveti var değil mi? Bakın parantez içinde. Bu önemli. Parantez içindeki negatif sayının çift kuvveti ne yapıyordu? O negatifi artı yapıyordu değil mi? O yüzden burada sonuç aslında artı çıkacak. Artı çıkacağı için bu eksiği biz artı yapıyoruz. Ve devam ediyoruz. Bu da 3 üzeri 2 çarpı 2 yapıyor ve sonuç 3 üzeri 4 yapıyor. Tekrar söylüyorum. Parantezin dışındaki kuvvet çift olduğu için içerideki eksiği artı yapıyor. Arkadaşlar konumuz burada bitti. Diğer konularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Destek olmayı unutmayın.